Narako sabanta. Jadi taruih ka sarugo tu nyo. Walaupun tingga ndak sumbayang. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sabalun kaji ditaruihan, ambo minta maaf dulu ibu bapak. Lai diagiah ambo maaf. Mano tau lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain ilalang. Lunak kecek ambo, kareh juo manuruik awak. Jan diulah mangaji ko lo, mangko ka badas kito sampai di ari kiamaik bisuak. Kok ka mancari doso, manga jauah nak kamari. Cak lah di tampek awak nyo banyak lo doso sinan. Iyo toh? Ciek lai mangko ambo maminta maaf bana, bapak-bapak, ibu-ibu. Walaupun kito duduak samparan tagak sapamatang di dalam surau ko, tapi nan kadar iman kito ndak samo doh. Babeda-beda, iyo toh? Ado urang mandanga kaji ko ibaratkan ikan sehat. Sabana mandanga, tanak nasi, uwok, lado, tunggu sabanta supayo nyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo dado pareso sia nan diri awak. Satitiak jadian ka lauik, sakapa jadian ka gunuang, picak buliah dilayangkan, bulek buliah digolongkan. Tu namonyo ikan sehat. Ado lo urang ko mangaji bantuak ikan kanai bius. Nan muluik lai tangango, tapi makan dak talok. Kecek awak ko aia matonyo mintik-intiak mamikian kaji. Kironyo aia liua bapetai-petai turun. Ah, ko lah kanai bius ko. Ado lo urang ko mangaji bantuak ikan mati. Angguak e lai kancang. Ati awak lah sanang ko lai kaji awak nan nyo angguakan. Kiro e dek makuak mangko maangguak. Kok jo akuak kaji nan ka didanga, apo nan ka dapek dek awak? Kasudahan e, baralek urang di Pinaga, rami di anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah tu juo. Jadi, nan awak nan mano e ko? Ikan mati je lah. Ah? Ikan segar, ikan sehat. Sapakai awak? Alhamdulillah. Ah, berarti ambo kan lah jadi dimaafan tadi. Sampai sudah tantu bakecek ambo jo lai. Ambo lah kanai maaf nyo mah. Ah, jo lai tong kito lah sudah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kito mamparingati ari lahir Nabi. Kecek Nabi, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Siapa yang membesarkan hari kelahiran aku, aku nan mambari syafaat nanti di hari kiamaik. Syafaat tu baso Arab, baso awak e pertolongan. Kito butuh sangaik kanai tolong nanti, ibu bapak. Sabab nan dipanggaan seperti di ateh dunia ko, indak ado bisuak dari kiamaik tu doh. Ndak ado. Caliak Quran. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada hari ini tidak berguna harta, tidak berguna anak-anak, kecuali hati yang selamat datang kepada Allah. Harato banyak nan ka dipanggakkan, ndak basobok bisuak dari kiamaik lah. Anak santiang pangkek di siko ado, pangkek di siko ado, nan manjadi ko ado, di ari kiamat ndak ado carito lai. Sia yang dipandang oleh Allah? Manusia yang mampu menyelamatkan hatinya. Ah, wakatu itu nanti, iko kito butuh syafaat daripado Nabi. Kok santiang ka mambilai, kurang ka manukuak, kito butuh pertolongan. Ah, contoh syafaat. Ah, contoh syafaat. Hadis kudusi kejadiannyo bisuak, tapi Nabi, Allah telah manyabuikkan ka Nabi. Ado segerombongan umat Nabi Muhammad, dibao dek malaikat Malik ka narako. Ko a namo surau e ko? Surau Banda. Ulu Banda. Antah satu jamaah Ulu Banda ko, nan dibao dek malaikat Malik ka narako tu, Allahu a'lam. Tapi nan jaleh umaik Nabi dibao dek malaikat Malik ka narako. Lah bajalan manuju narako, basuo jo Nabi. "Eh, Malik, yo, kalau ambo caliak nan angkau bao ko umaik ambo ko?" "Iyo, batua." "Batua, kama angkau bao?" Iyo ko ambo nan mambawo Muhammad tantu ka narako nyo. Sabab ambo panjago narako mah. Baa ko angko bawo-bawo jo umaik ambo ka narako, nak mangecek ge ka ambo dulu. Lah ambo timbang tadi Muhammad, kiroe barek doso daripado pahalo. Tantu dibawo ka narako lai. Oh, ndak amuah takah itu doh Malik. Dicubo dulu baliaknyo. Baa mancubo, eh? Ako urang nan banyak basalawaik ka Nabi, dimasuakkan dek Nabi tangannyo ka dalam sakunyo. Nyo kalua tangan tu basobok sorban. Dilatang kapalo umaik tadi. Bawawai aja nya. Cubo timbang baliak, ya Malik. Mano barek? Ditimbang dek Malik, kiroe barek pahalo, taangkek doso ka ateh. Ah, ka lai tu ah. Ko salah-salah bawo ja. Ah, kecek Malik, "Eh Muhammad, angkau pangacau Muhammad. Angkau curang. Iko kiamaik ko Muhammad, kiamat. Yang kiamat itu ndak ado tolong-tolongan. Ndak ado carito tolong-manolong. Wahai Malik, umatku ini semasa di atas dunia, bibirnya basah bermohon kepada Allah agar aku diselamatkan di hari kiamat dengan catatan bersalawat kepadaku. Eh, kok tangka tu angko ambo kaduan ka Tuhan Muhammad, kadualah. Ambo siap manunggu, eh." Tabang malaikat Malik mangadu ka Tuhan. "Tuhan, ado siko nan mangacau. Curang. Muhammad. Lah jaleh umaik ka diopor ka narako nyo tolong-tolong. Padahal iko kiamaik. Wahai Malik, kecekan ka dakek Nabi Muhammad tu kato nan rancak." "Siap, ya Allah." Babaliak Malik baliak. Tibo dakek tampek tun, ndak basobok umaik banyak tadi lai. Tingga Nabi yo tagak sorang lai. "Muhammad, ma nyo umaik nan banyak tadi?" "Lah ambo suruah masuak sarugo." "Batua ko suruah?" "Iyo lah batimbang tadi mah. Lah banyak pahalo daripado doso ajo lai." "Iyo sabana-bana pangacau angkau Muhammad. Alun tantu ujuang pangka lah angkau suruah ajo masuak sarugo." "Wahai Malik," kecek Nabi, "kalau kamu tidak reda umatku masuk ke dalam surga, biar aku ganti mereka masuk ke dalam neraka. Laporkan ke Tuhanmu, aku siap menerimanya. Kok ndak sanang ati angku umaik ambo masuak sarugo, ambo ganti tajun dalam narako tu. Malaporlah kapado Tuhan." "Oh, jadi? Oke, silakan." Tabang baliak malapor. "Tuhan, kironyo umaik nan banyak tadi lah disuruah dek Muhammad masuak sarugo. Jadi, a nan kecek dialah inyo ganti umaik ko masuak ka dalam narako." "Oh, kok takah tu, waang nan pangacau namonyo tu Malik." "Manga ambo nan pangacau, Tuhan?" "Tahu ndak angkau Malik? Muhammad itu indak akan dimakan api. Kalau nyo masuak ka dalam narako, mako padam api narako tu. Kalau lah padam api narako, tantu galak-galak urang kapia. Ndak taraso angek deh di narako tu lai, sabab lah padam. Jadi, baa lai Tuhan, terserah Muhammad itu ke mana saja umat dia bawa. Kalau surga, kata Muhammad, aku memperolehkan umatnya masuk ke dalam surga." Ko yang dikecekkan syafaat. Ko nan ka diarok dek awak ibu bapak. Ka iyo amuah awak masuak sarugo daripado masuak narako lai nak. Tasasak mayo. Iyo memang iyo. Iyo. Ah, iko nan kito arokan. Jadi oleh sebab itu, Nabi ko ndak ado tandingan lai. Sainggo urang mangecek anak bungsu kakak dari nan tuo, anak tongga baradiak banyak. Dia doh gati di Ulu Banda ko. Anak bungsu kakak dari nan tuo, anak tongga baradiak banyak. Baa lo lague anak tongga baradiak banyak, bukan barabah nan makan padi, antah barabah makan sikaduduak, bukan di Makkah Muhammad bari, antah ko jangan kito samo duduak. Baa duduak jo Muhammad, kumbalikan tubuah nan kasa kapado tubuah nan aluih, tubuah nan aluih kumbali kapado Nur Muhammad, di Nur Muhammad tajali sifat zat yang bernamo Allah. Manyambua di ujuang jantuang kalimah jo dengan Allahu, rasokan di sinan duduak dengan wujud Allah, bagarak dengan garak Allah dalam kalimah la ilaha illallah. Basobok kidan sia nan sabana Muhammad. Ayo banyak adiak, eh. Anak bungsu kakak dari nan tuo, ba bungsu, eh, baliau nabi yang terakhir. Galanyo khatamun nubuwah, panutuik sagalo nabi. Tapi kakak dari nan tuo, sia nan paliang tuo? Adam. Baa kakak, eh? Rawi nan kaduo urang siak badikia mambaco. A kecek Nabi, "Kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfai am." Ado aku nur di hadapan Allah sebelum Adam jadi 2000 tahun. Alun dibuek Adam lai, ambo lah sudah, tapi nur samato-mato 2000 tahun dahulu ambo daripado Adam. Di kampuah tanah Adam jadi, karano antum min Adam, Adam min turab. Kamu dari Adam, Adam dari tanah. Adam ko dari tanah. Diambiak tanah nan putiah tu mangko ado bantuak kito nan putiah. Diambiak tanah nan itam tu mangko ado nan itam pundam ke bantuak, eh. Diambiak tanah kuniang tu mangko ado bantuak nan kuniang. Diambiak tanah agak coklat, tu mangko nan agak kaijo-ijo ke bantuak, eh. Ado lo tanah diambiak nan sadang elok, mangko mata kambo ko contoh, eh. Ha, itu. Jadi, oleh sebab itu, lah di kampuah tanah, a nan kecek Nabi, "Lamma khalaqallahu ta'ala Adam alqa dzalikan nura fi tinati." Takalo Adam dijadikan Allah dari tanah, Allah jatuhkan nur itu ka dakek tanah ka jadi Adam, manompang aku di tanah ko tadi, namo alamnyo alam jabarut. Lah diproses tanah manjadi limbago, dilatakkan rasio Allah ka dakek limbago Adam, manompang aku di limbago ani, namo alamnyo alam malakut. Manompang di sinan. Bilo? Katiko langik basetak kateh, wakatu bumi basetak turun, Nabi Adam, Hawa parmato, Nabi Idris rasul kaduo. Mangko tajadi di tanah kuniang, taantak ka tiang aras, taheda di ateh kurisi, kurisi batabuah intan jo pudi, baparmato intan biduri. Baraleh jo kain soto, soto banamo Ainul Banat, tanunan anak bidodari dalam sarugo lapan pangkek. Wajar Nabi mangecek, "Ana abul arwah wa Adam abul basar." Aku ini bapak sakalian ruah, Adam bapak sakalian manusia. Kalau mangaji tubuah nan kasa dari tanah pulang ka tanah, iyo Adam nan paliang tuo. Tapi mangaji pakaro roh nyawa, ambo ayahnyo, ambo ayahnyo ketek Muhammad. Aka gomat ditimpo gomat, gomat ditimpo cawan pinggan. Batampuah Allah dengan Muhammad, sadangkan Adam masih dalam sipaik Tuhan. 2000 tahun dahulu Muhammad daripado Adam. Pi nur samato-mato. Sahinggo baa, manumpang wae di limbago Adam ko. Dari Adam turun ka bawah, tibo di sulbi Nabi Nuh. Labiah 7 bulan tsunami, Nabi Nuh ndak baa-baa doh. Karano di dalam dirinyo ado nur yang banamo Muhammad. Nur Allah, nur Muhammad, sifatullah, sifat Muhammad. Tabik di wajah Nabi Nuh, ndak baa-baa doh. Turun ka bawah nur ko tadi, tibo ka dakek sulbi Nabi Ibrahim. Dicampakkan Nabi Ibrahim dek Rajo Numrus ka dalam api, sahalai bulu Ibrahim indak tabaka. Ko nan kajie tahan api namo e. Malahan mulai masuak ka dakek api ko, Allah lansuang bapasan ka api. A pasan Allah ka api, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hoi api, jadilah angkau dingin dan jadilah angkau panyalamaik Ibrahim. Raso masuak kulkas ka dalam api tu. Lah, jadi apa-apalah doa nan babaco sabanta ko. Kok lah dapek iko, tibo di rumah, iduikan kompor gas, singai tangan tu beko. Kaji ko dicubonyo, Pak. Onde talok tabaka, baa caro lai ku, ubek sorang. Yo, tantu iyo, sia nan ka maubek. Awak nan baka tangan. Lah, kemudian turun ka bawah, tibo ka dakek sulbi Ismail Nur Muhammad ko. Tibo di Ismail baa, sahari samalam Ibrahim maasah pisau setelah wukuf di Arafah, diadokan kaliek Ismail, ciek lubang puri-puri indak putuih dek pisau ko doh. Ako kaji dipaek mato babiliang, digandam dak basah, dipanggang dak anguih, tahan basi namo e. Jadi, kalau ndak ingin tahan basi, kumbalian diri ka Muhammad. Cubo. Oh, ndak pandai awak doh, Ngku. Iko jo apa dulu, ah. Wajjahtu wajhiya mandi di Lubuak Tarok. Kanai batu ndak baa, kanai ladiang ndak talok. Iko jo lah dulu. Tu den suan-suannya. Malaki dapek nan sabana, iko dulu. Lah dapek itu beko, cuboan. Asah pisau tu satajam-tajam e, atau ladiang, alah piang ka tangan tu. Talok dek e, ubek sorang. Ndak mampan baa tu ku, bukan ndak mampan, barakaik e alun turun. Nyo barakaik ko nan paralu. Ah, itu. Lapeh-lapeh ka bawah, singkek carito, tibo ka sulbi Abdullah. Iyo Abdullah namo ayah Nabi. Iyo Abdullah namo e. Bacahayo Abdullah tu ka ma pai. Sainggo ka sa-Arab mane urang padusi kanai ati ka Abdullah ko. Ko kalau dikaji jatuah kapado pamanih jo pakasiah ko. Ko nak ilmu dunia. Sainggo baniaik kasadonyo, baa supayo Abdullah ko manjadi suaminyo. Cubo bayangkan. Tapi dek jodoh Allah nan mambuek, Abdullah kironyo bajodoh dengan Siti Aminah. Lah manikah Abdullah dengan Siti Aminah, cubo caliak dalam kitab Madarijus Su'ud, sarah kitab Sarrafal Anam. Abunie, matat mi'atani imra'atin bi Bani Makhzum, walam yatazawwajhunna asifan lima fatahunna min Abdillah. Langsuang mati 200 urang padusi di Bani Makhzum. Bakaja mati ibu-ibu 200 banyak. Bara? Bara? Tadanga kaba Abdullah lah manikah, alah mati 200. Serangan jantung bareng. Sangajo aku mati karano Allah Ta'ala. Nan iduik baa pasangan ko, walam yatazawwajhunna asifan lima fatahunna min Abdillah. Yang iduik banyak putuih aso, ndak amuah manikah, baa mangko Abdullah lapeh ka urang. Kasudahne bamanuang, bamanuang mati. Cubo bayangkan. Baa mangko capek mati, sababnyo cinta terpendam. Baa contoh cinta terpendam ko, tulang manyasak kalua, dagiang manyasak ka dalam. Tapi nan ungku baa mangko takako badan, nan ambo ndak pernah cinta terpendam ko dah. Kalau ambo satakana di ati ambo, terus terang nyo, katakan sejujurnya kecek ambo. Ndak ado pendam-pendam ko dah. Ko a nan bapandam. Kasudahne jadi dengan Aminah. Dari sulbi Abdullah dipindahkan ka rahim Siti Aminah. Lah pindah nur yang banamo Muhammad ka rahim Aminah, baminaik baliak Abdullah ko ka manambah urang rumah. Ka manambah bini, bacubo baliak mandatangi urang nan lah bamanuang-manuang, mano nan iduik. Ditulak Abdullah dek urang tu. Tamanuang Abdullah, baa mangko daulu kalian siang malam datang ka tampek ambo nan ndak ambo. Kini ambo lah baamah angguang, batua kalian ndak namuah. Ah, kecek urang padusi banyak, sabalun engkau jadi dengan Siti Aminah, kami caliak wajah engkau tu bercahaya sangat berseri. Kini setelah engkau menikah, nan cahayo tu kami caliak lah pindah ka dakek istri engkau. Barati mambuek rancaknyo Abdullah ko, sebuah nur yang banamo Muhammad talatak di sulbi Abdullah tu. Kok dipakai dek awak ko, Pak, insya Allah. Ah, cubolah tibo rumah bako. Basinar ibu. Ha, kalau duduak nur Allah, nur Muhammad, sipaik tulah, sipaik Muhammad tu, di mano saketek dipiciang mato diangguak-angguak saketek. Iko insya Allah. Ai ko. Ko kaji ko. Bawa mangaji buka kulik tampak isi. Iyo takah tu nak. Kan apa takah tu dak? Ah, tu. Tibo dek Siti Aminah, indak manggaduah Nabi Muhammad ko doh di dalam. Kalau awak ibu-ibu mulai hamil kan banyak macam, eh. Ado nan andak maludah jo karajo. Siang maludah, malam maludah, malam maludah, sagan kalua taludah angge kapalo suami, eh. Puh. Baa ko, sagan kalua je. Ado nan paliang babayo lo. Di rumah suami e berang, eh. Pai suami e bangih, eh. Ambo mangaji ka Pakanbaru. Baco we, Buya. Ambo urang rumah ambo ko baa, Buya. Di rumah ambo inyo berang, pai ambo inyo bangih. Abaka lah, murah nanyo. Macam ruakah, adi janjang jo apak tidua lai. Pai bana indak, ka rumah bana indak, sedang-sedang saja. Nah, itu nan ka dipayahan. Nyo nan berang, pai ciek ka rumah, tidua di janjang. Nyo wal akali, wal akalu, diakali bana ka lalu. Cari aka. Macam-macam. Do nan dak makan jo karajo. Manyasah di tapi lambak banda, raso ka lamak lo sabun tu. Bagigik abih saparo. Zaman saisuak kan dak ado ge kompor gas doh. Urang mamasak kan di kungkuang dapua je nyo. Pakai tungku iyo tu. Raso harum lo abu tu bau neh. Adek arum, arum bamakan, kiro cirik kuciang bataruih nyo tu nyo. Macam-macam salero e kalau awak banyak ko. Tapi kalau nan Siti Aminah, ndak ado nan seperti itu doh. Lah sampai amil 9 bulan, bamimpinyo sadang lalok datang Nabi Isa. "Eh Aminah, patang Akaik malam Sanayan angkau ka malahian." Tamanuang Siti Aminah apo nan ka dilahian. Paruik kampih iyo tangka anak gadih, awak ka malahian namo eh. Aminah ko amil paruik nan gadang lah. Caliak dalam rawi nan partamo urang badikia. Hamalathu ummuhu.